Berdad, awe nos tin e final di Arte di Palabra di e tres islanan ABC. Lastimamente, pa e situacion di corona COVID, Aruba no por ta presente, pero ya nos mester bira creativo y e organisacion e ora hunto cu e organisacion Aruba, di Aruba a haci e via di video digital cu nan a presenta e ora. Nos ta spera cu den futuro cosnan lo ta otro atrobe, pero ya entre e periodo ey nos tin cu sigui manera cu e cosnan ta bay. Pero manera bo a bisa, e evento mes riba su mes ta algo cu nos tin algun aña caba ta participa na dje y nos ta mira cu cada dia e nivel di nos hobennan, nan talento ta sigui desaroya, anto ta bira aun mas miho y locual cu mi a bisa awe tambe ta cu apesar cu tin e situacion di corona, apesar cu tin nos ta den un situacion straño, un situacion cu no ta normal, ta juist den e momentonan ey hopi bia cosnan hopi creativo ta sali. Poesianan nobo, declamacionnan, etc. Cosnan nobo ta sali den momentonan di mas hopi bia scur di nos bida. Dus pa esaki no ta algo cu mester stop e creatividad di nos hobennan y como adulto cu nos tin cu sigui stimula esaki. Nos ta desea e ganadornan hopi exito, so esaki hopi bia ta algo un stap mas den e desaroyo di e hobennan pa loke ta trata e parti di arte y nos kier stimula pa mas mucha participa den esaki, pasobra ta un manera tambe cu nos hobennan por expresa nan mes di un manera sanamente. Anto, ta algo cu sigur nos ta aportando.